Tugot, ti napalabas. Napalabas. Saan nga imbaga ni Celia kanila kay Ignas? No sa dino ti pakasarakan na iti mansyon. Tamangan no ang paggadlang na ito'y. Gapu tapanggap tilakay amapan tulungan ni Doña Dolores. Naku na tilakay nga isulangan ti agsakripisyo. Tapno saanan amairaman ni Gardo. Ngem nagkadkad ni Celia. Tadi na kaya't amairaman tilakay iti parikot iti daytamot lagun daway. Nagururay ni Alona aging gaan nagsakit tinagam na. Gaputa di na mauray ni Gardo ang nagawid adagos. Gimura daytoy, ket di na kaya't akasarita ni Gardo. Iti sa balya bangir, kastaunay ti apal ni Doña Dolores ang nakakita iti singsing. Ket kayat naman ang abuludan daytoy kani Diana. Kabayatan na. Agsarsarita da Alona kan Gardo. Ngem kay lahat-latan arimuar ti balasang. Dagos mat ngay masidag ni Celia kanigardo. Itagagayam, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Talaga ginuranak ni Alona. Di nakpahin kayat akasarita. Gardo, Manang Celia? kunak no itulod mo ni Alona, iji pa kanan. Ginuranak ni Alona, manang. Di na kayat nga itulod ko iti pagtrab-trabahuan na. Anya? Anya nga tati ramidak. Tapno mapunas tigura na kanyak. Diyak kaya taguranak ni Alona. Pagkalmaan pa laang ti amin, Gardo. Amangan no agsubang kayo laang, no kasaritam ita ni Alona. Manang Celia. Maawatak ti marikrik na ni Alona. Di na kaya't amay sagmak ka. No kas parigan ta siyak ti adda iti biyang na, kastamot laang ti aramidak. Ado ti mangipatpatagkan ka. Napatpatag ti biyag, ngam iti sabali abanag. Ay ayatan na ka ni Alona, iso akas jay ti jarna. Manang Celia. Awan matla ti serbi ti amin, no si kamat laang ti maisagmak. Ibagatan ang nagbaligi kay ti panggap mo, ngam agbalin mo't ang nariribok ti biyag mo. Laglagi pam, Gardo, saan ang maibus ti riribok? At dapay dagiti sabali awagas ti panagibales. Di mo kumarugitan dagiti dakulat mo, gapu ka dagiti nakaaramid iti basulkan ka. Manang Celia. No amumla ko ma, magagaranan ni Senyorita Diana ang makakitakan ka. Ay ayatan nakaunay, Gardo. Apay akilata nagulima ka, Manang Celia. Ha? Awan. Kalaat lang adasim kan iti panunot ko. Dinaklatan ikaskaso. Tila ang maibagakkan ka ita. Annadam, kandi mo isagmak ti bagim. Adu kami amang ipatpatagkan ka. Apay atsak makita ni Manang Celia dito'y balay. Anya? Adala ang itay dito'y unag ti balay. Sinapol ko ni Taglawlaw. Ngem talaga atsak makita, Tata Ignas. Anya? Sa dino nga rodan tinapanan na. Sa balik agparparik na kanyak. Rimuar lakit din ni Manang Celia. Anya? Agpaggad ti biyag na no aramidin na dayta. Amangan no makita dagiti mangkamkamat kan kuana. Rumuarak, Tata Ignas. Sa pulot ni Manang Celia. Amangan no rimuar ngagpaiso. Aguray ka, Gardo. Amangan no napan iti mansyon ayan dagiti amo na. Anya? Diyak masigurado dayta, Gardo. Nagsarita kami ngamin idi na minsan aldaw. Kaya't naatulungan dagiti amo na nga da iti mansyon. Tata Ignas. Uray no surutam. Saan mo mat nga ammo no sa dino a lugar ti ayan ti mansyon. Anya ka din dito ang mapaspasamak. Agrurutapan ti parikot tayo. Gardo. Aging gaan nakadeket kada tayo ti alimutang. Agnanayon met asagabaan tayo ti riribok. Tata Ignas. Gardo. Tapno malpasan day ta ariribok. Naskan nga agsardeng met ti kinadakas.
Ngam addadakkel atubang wenno lapad. Saan akayat ni alo na tiriribok. Kayat nanti mga barwanan. Tata Ignas. Isu amay salaang kadatan ti agsakripisyo. Para kadagiti ipatpatag ta itibiyag. Anya ti kayat yung asawan. Bantayam ni Alona, Gardo. Kat siya kung ti makaam mo iti amin. Anya. Sigudin nga aramidak daytoy. Isu na laang, tadagkalan tinagbaliwan na. Saan akong akas iti sigud. Anapartak ti garaw na. Awan Apolos ti makaasidag idi kanyak. Mapaay dalaang nga agpanggap kanyak iti dakas. Tata Ignas. Gardo. Datalaang ti makaam mo iti daytoy nga aramidak. Ngamnasken nga agulbud ka. Anya ti kayat yung asawan. Pagparangan taken ni Alona nga adda labiit na panak. Ngam gayam, mapan kutulungan dagiti amo ni Celia. Mabit man lang. Tata Ignas. Apay, Gardo. Iti tinorti panaritam. Kaslada pa sa bali anaon unag makagapo. No apay akayat mo atulungan nagiti amo ni Manang Celia. Amok asan lang aday tati makagapo no apay akayat mo atulungan ni Manang Celia. Gardo. Diyak lang amin maaklon. Nga adda masakitan. Ken agsagaba nga itden tiriribok. Awanan ti sabali apag kidawan tayo iti tulong. No saan adda tayo matlaang? Tata Ignas. Mabalin ka di nga ibagam kanyak. No apay nga awanan ti panagtalag mo kadagiti otoridad. Gardo. Dumngag ka na imbag. Adu pa'y tinasken ama amuang. Maipapan iti napalabas ko. Nagkidawak idin iti tulong kadagiti masaknan. Gapu iti pan nakariribok ti biyag ko. Ngam anya tinapasamak kanyak. Ad-adda asyak tinagsagaba. Kan pinanggap dakon apatayan. Anya? Tapno maawatam ana imbag ti ibagbagak. Kakunsya bagayam dagiti kabusur ko. Ti general ang nagpatulungak. Anya? Maysa general? Uwan, Gardo. Naulpit dayjay a general. Nagtalokak kan kuha na idi. Ngam binalikog nakla. Tata. Impakaamukan kuha na idi dagiti illegal nga aramid. Anagitak asumsumrak iti probinsya. Ngam siyak tinabaliktad. Iti saan ang nagbayag. Adda nang paltog iti day di Gardo nga anak ko. Agingga nga inutenda kamin apatayan. Anya? Pinagsisilpok ti amin. Nga adda pa kainaigan ti general. Kadagiti illegal ang mapaspasamak iti may sa probinsya. Ngam awan ti laban ko kadakwada. No maidiligak kadakwada. Kaya rigak ti may salaang apiyak. Asip payutan ti kali. Tata Ignas. Manipod idin. Nasken asalak ni bakon ti biyag mi kini Alona. 5 banak. Ngamjak nagunod ti hustisya. Gaputa dagiti kabusor ko. Igamda ti hustisya. Gardo. Amok asi bibiyag pay ti general adak da kamatak. Agingga si bibiyag dayjay a tao. Saan mat anatalgad ti biyag ko? Iti kanito ang makita nak. Sigurado apatayin nak. Nga oray na bayagan na napasamak dayta, Tata Ignas. Uray na bayagan, Gardo.
Daytoy tilaglagi pa. Saan nga agsardeng tiriribok? Aging gaas si bibiyag dagiti angul ti kagimungan. On. Nagpaaramat ka dagiti babak ng atat tao dayjay general. Dinan pinanunot ti sinapataan na pagrebbengan dito'y pagilian. Nga iso kumatimang protektar kadagiti marigrigat akas kada tayo. Nakasagana ako, Gardo. Sikan timakam mo ken ni alo ng anak ko. Tatay Ignas. Gardo. Anya ti kayat asawan ti panagsinaay mo iti naunag. Anya pala ti Serbina nga insuro na kamakilaban. No si kamot lagayam ti mga ramid iti daytoy. Ah, Saanan arumbang asikat ti mga ramid iti daytoy, Tatay Ignas? Siya kon. Ripuugak dagiti awanan bain. Gardo. Pakawanan na kon ni Alona. No jak agtungpal iti kidkid dawon na. Alipatak dagi balas. Gardo. No anya ti laban mo. Laban kumantan, Tatay Ignas. Tirinugyan da ariribok. Nasken alagpasekon. Siyak dagbalin amortal na kabusor na. Iso nga ibagamon kanyak. No sa dino ti pakasaraka kadagita at tao. Gaputa talaga asapulak ida, Tatay Ignas. Nakabatog akon itigit ti mansyan. Saan da ka basta mailasin dagiti gwardya. Gaputa nakadalandungak. Kumusta nga tanda, Senyorita Diana? Kan maanang Dolores. Naulimak taglawlaw ti mansyon. Naglukat tigit. Kartingak ti aglingat. Ang mga nod na makakita kanyak. Aglimungak iti datadak kalakayo. Ditoy. Sigurado asandak ang makita ditoy. Lugan ni Lindon ti rumor iti gate. Kat lumabasan dito'y naglamangak. Diya'y nakalugan iti kotse. Nalawag anak itak. Gaputasaan atinted ti lugan. Apay anak kalugan ni Senyorita Diana. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Adaman ng rumor alugan. Nalabit adag iti buyot ni Lindon di... Diyos ko. Ni Doña Dolores ti kadwa ni Brando Arimar. Kan apay akas jay tilangan ni Doña Dolores. Kasla nagsubli iti sigod alangana. Maborbor siya anak iti mapaspasamak. Saan damutan nga aglang nga abalod di tamansyon? Diana, okay ka kadilaeng? Itay ka ba'y anak kaulimak? Okay ak na ang Lindon. Awan ti parikon. Pampanunutam ka diya sa bali alugan tinagluganan ni mamam? Pasensyakan. Gaputa kayat kala mapupudan akasarita dito'y kotse. Saan nga iti dayta Lindon? Adda lang ngamin simkan iti isip ko. Iso asa anak ang matagtagari. Okay. Sigurado amaragsakan kay di pakitak. Ipasyar kayo kini mamam kadagiti sanikwak. Siyak ti kalawaan iti daga diti a probinsya. Impatawid kanyak ni papa. No asawa kanton, ipanagan ko kan ka dagiti daduma asanikwak. May kamang kantumatan iti dakkel ken baknang a pamilya. Da kami a pamilya ti bigbigbigan dagiti tattao ditoy. Saan la dayta? Pakairamanan ditan dagiti politiko. Anya? Wen, Diana? Politiko ka man wenno saan. Ti pamilyak teres respetuenda. Gapo iti kinabaknang mi. Doña Dolores. Ni ka di general ti pampanunutam. Apay ko maapanunutag dayjay a General Brando. Amam mo kan, Doña Dolores.
Naipigkat dagiti matam, iti pimanawan ni General Barbosa, iya parking lot. Amok akorsunadam da jay, Doña Dolores. Kaya't kadi asawan da ita, analipata munti na palabas ta. Di ka agkatawa, laad. Anya, laad kunam kanyak. Idinto ta nagtaer ti panagkitam, idi kanyak. Sumardeng ka, Brando. Tikit di pa nagmanehom ti intonaram. Surutam ti lugan ni Lindon, tapnosan tayo amayaw awan. Dimtengan ni Celia. Manang Celia, sa dinuti na panam, nagdandanag kami kan ni Tata Ignas. Pasensya kayon. Sa anak kon ang nagpakada-kada kayo. Napanak nagpaliiw ija mansyon ti amok. Anya? Adda dagiti napaliiw ko adyak maawatan. Kasano ka napasamak ti kasjay? Ti anya, Celia. Dumngag kayo. Tailawlawag ko ti amin. Tata Ignas. Gardo. Kastagaya, Manang Celia. Wan Gardo. Adalakit di saan anasaya at amapaspasamak. Amok ti ugali ni Senyorita Diana. Saan abasta sumurot dayjay ka ni Lindon? Anya nga ron ti planom ita nga aramiden, Celia. Diyak mo. Saan arumbang amangag ni Alon na ti pagsasaritaan tayo? Gumura lakit di ti anak ko. Tata. Kaya't da ka atulungan, Celia. Ngam na kunamat anawayamot tin arumwar dagiti amom. Wan nga rod, tata. Iso amaburbur tya, anak. No apay akas jay tinapaliiw ko. Jack matimbaga nga umay naksukunan diti pakanan, Gardo. Alona, aging ka dita. Kat di na pala kayo takasarita. Kabalak ta agawid ngag may maysa. Umunakan ta sumaruno akton. Sana mabalin. Agkuyog ta. Umunakan nga agawid, kunakmat. Agsarita tapay. Awanan ti pagsaritaan tapay. Hindi naktumot la dengdenggan, saan ka di? Alona. Napatpatagkan ka ti agibalas ngam ti siya kakayan ayat mo. Alona. Isung awanan ti pagsaritaan tapay, Gardo. Anya ti pagbanagan, ti panagsarita da Alona ken Gardo. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.